Omkhulu namandla, Mdali wezulu nomhlaba, siguqe ngadolo siyakhuleka. A the poor man's prayer this. Thixo wami, mangabe kude nami, izitha zami mazingajabuli ngami. Thixo wami, mangabe kude nami, izitha zami mazingajabuli ngami. Thixo wami, thambatha isandla sami, ndenze nami ndibe nguwe. Siyabona. Lord God. Yeah. Ukuvuka ekuseni ke sibonga umdali sisaphefumula, kwabanye bethu kunzima. Yes. Oi, oi, kama. Eh, kanjani? Nazo. Oi. Uthini? Yizo mfethu. Eh, wena ndoda. Ah, mfethu, uzwani manje? Eh, ndoda, ngisashasha ama-3 ma-2, mfethu. Eish. Nini nentwana nje? And bengisasesha. Hayi we. Mfethu, lezayigandi zangalowa nyaka, mfethu, esayicovela le inswela boyo lezi. Yes. Zisekhona nethi kunenye igane wena, mfethu, ngibambe ngale magogo. Hayi we. Alesele moyini this. Ah, endoda, endoda, endoda. Hayi hayi hayi. Eh baba, kuyanyiwa na kule viki. Uphatha into enje isipara. Eh baba, kule viki akudlalwa, kule viki akudlalwa. Abanyile sama. Kule viki, ah, kule viki akudlalwa baba, bazoke bayibone. Mina indaba ngifuna bangitshele kahle ukuthi kahle kahle le mkhiba yabo yokuthi bazenze thina la ekasi lethu bayithathani. Singangene once ngisibeke soft. Shaya nje le trigger le. He ndoda, le diamond manje, mfethu, le diamond sithini, mashiswa kanjani? Hey mfethu, indoda kudingeka ucrown. Naso mashisa nto. Ngizofika uthola le ntwana le. Ihambisa lona. Khona nale enye yofunayo. Ne. Usinike imali straight. La asisayini, athi sibone senza njani. Sisibabone. Thatha siphi namuhla? Thatha leso or lesi? Esha ngibambe intwana. Kama thatha lesi sisibangela bomaphuza ngabe yakena. Awungafi mfethu. Ya, lesi athi sisibisele mase ibheme kahle. Sisibeke ngapha. Mase ibheme kahle ziyasuka. Bazasichazela. Bazasichazela. Athi sibabone malanga we. Eish. Yeah. I've always been the king of the streets from ngisakhula, makubhodi odedlami magazi bengihlanyele emuva, fake friends bekhona ngibathanda bangigwaza ngemuva, baqala bangiringa bathi usigebengu rapper amasimba, babuze sebabonke ukuthi ubani oqinisa ama-track, buze uwawa, buze uveji, ubuse nabo GS, buze i-flying squad, uphinde ubuse nase-slaughterhouse. I've always been a G, ngihlezi ngithethela ama-hit, ngivula istudio ukuthi nginike ikasi opportunity, nongikhohlwa sengifile bafana nazi ngifunga uma. Hey, kabathi kithi. Amfethu, zagcwala, zagcwala, zagcwala. Asinto enzolo mfethu, bangenze busy ke laba bafethu. Emuhle vele labo bafethu, angithola. Lamancane. Bayangiyela labo. La ngifuna vele la. Ya, babuye bagcwale phela, ngizwanga nithi ngabe ngibamba. Ithi into ehambayo ke wena mfethu lana ke. Sengijikile lapha kule nto, kule pose yami mfethu, angibamba. Ya. Shayisana nento straight, angithola. Ya, injalo. Angibamba. Eh wena man. Yes. Kambani ke manje? Ya, kuyasetshenzwa ke manje, ngibamba. Baye vele sesingene eroundini mfethu. Straight. Sisebenza ke manje. Awungasawu sithenge. Ayi, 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 Valentine. Ke a tsena ngwana ha ona shisa leso shebesheki wena mshisa shicheka wena Kanti uthi ukuphi sibali? Laba manje mfethu thize sorry. Amthinte fast. Hello. Bekambani sisters? Ya, bheka phela kunosizo engilidingayo manje, bengishaya ngokuthi sihlangane ngapha enzansi yabo. Oh, uzoza nalo mngane wakho. Ya, indaba kuna something serious yabo ngifuna si-discuss. Ya. Like yabo imetha vele hlala vele nawe ngaphakathi, so ma ikhona into engiyidingayo ngiphendula. Yeah. Oh, ngivele. Alright. Sharp. I on sifa. Lapha endlini. Yo, yazi ngathi kulahleke imali enkulu. Kulahleke imalini na? Bekulashleke i-200, ngibethe i-200 yazo. Kunjani? Siyaphila. Ni right. Yebo, right wena. Ayi nami ngi-right. Eish. Yazi kunedile engiyidingayo ngidinga i-favor kahle kahle, small favor. Favor yani? Eish, le favor le kusho ukuthi like siphethe izinto eziyingozi. Ezingozi ezinjengazo. Siphethe ama-diamond. Siphethe nemali engange-1 million endlini. Manje kunabantu ababhizi emva kwethu yabo. Maye labantu laba sidinga ini? Sidinga ukuthi kuze labantu laba kahle kahle basibangisa lokuthi thina bephethe ama-diamond nale 1 million. Maye labantu laba lo basigijimisa. Maye sidinga ini? Sidinga i-favor emaphoyiseni ukuthi mase maye, because maye seyicalile indaba zomagijimisana, mase icalile nje vele seyishushu, asifuni thina ukuboshwa, uyayibona? Maye ukuze like i-deal zihambe ngohlelo, sidinga ukuthi kusayinwe nje izinto ezimbalwa nje vele yabo, sihlanganise izinto kube right. Maye lana sino-1 million, mara ikhathi esinganipha yona u-40%, ya, ukuze nathi kusasa nasesesiyenzile le nto esiyisola ngayo, because le nto esiyoyenza i-out of hand, ukuze like singadisturbeki vele into eningi. Sidinga vele i-favor emaphoyiseni. Manje senza njani? Ish, yabo le favor yenu. Ya, yona singayithatha sho. Ne? Kodwa kumele nikhuphukise ama-percent. Eish. Maybe singathi 60%. Manihluleka, kuyayekwa. 60% uthina nangale, ne? Okay, maye bheka kusasa indaba maye enhle. Manje kunomjida ngifuna ukujika kuye yabo, and nangijika kulo mjida lo, angimazi uphethini ezandleni, angimazi emaphakathi ephethini, sesenokungilimaza. Sidinga nokuthi nina nisiphe ibhamu, and nabafuna information yokuthi nakuthiwa kubulewe abantu abaso, kubulewe, babulewe umuntu oso nomuntu oso, nibatshela into ewana. Anikwazi nina lo, anikazi nababona, nidibananga nabo. Okay. Manje nithi njani, deal? Okay, asibonane, yazi singasho sithi ngasikhathi yabo sizoza ngapha kini, sizohlaziya yonke into. Akunathi sijikela siyakhona. Asambe. Amasipele. Oh. Say the percent. Ay, ay, ay. Sibonge, sibonge. Kuzobonana ke, siyabonga. Kusasa ekhaya. Ngithi. Imere yakho nje indoda igcine nini? Bewuyigcine izolo. Asho since wena enzela amasimbi wenzile lapha. Maye nami-ke ngase ngithini-ke, ngithatha yami indlela-ke, ngabaleka-ke, ngibalekela vele sisazwani. Awudinga impama nosekeni wakho straight. Ntwana mina, ntwana vele loya ngisayishayi ngayo ntwana. Ndawana ndawa maye na ulavulavi lawana taba yahlupha ka. Ya. Straight. Abachili bayahlupha lapha. Ngathi la ile ngwenya le. Ah, ntwana uyiphi? Lengikhombe yena esithombeni mani bani? Bani bani anti yakho. Exe. Kanjani? Ey, Ya. Kanjani? Awungabaleki, sondela, sondela. Sondela, ungabaleki, ungabaleki. Once ukubaleka kwakho vele uthola inhlamba. Buya, buya, buya. Come la wena, kanjani? Sokuqala sokugcina amajita. Ngiyothandazela ubani mara amajita anganazona mara anginazo ngiyezulwini ngenkani. Ay, majita, mara majita, majita, majita. Manje loya vele nami ngiyibona indaba yakho ukuthi vele asala asuka straight. Manje into esobhekana nayo inkinga kuyiwani mina mfethu ngithola. I-out yakhe le mfethu bathi uraba mfethu. Le mfethu i-out le dangerous mfethu ngesilunge la. Lapha sekugcineni. Mara yazi ukuthini nje lolo sasangishaya ukuthutha somkelemela vele. Njani? Emva kwakhe ngitavele hlohla inhlamvu zasenza izinto eziningi. Akona usebenza njengesotsha nje yami. Anyakunqa phezulu bafana sibabona. No, ayibambi ifoni umuntu. Kanti kuphi nje? Ekse. Njani? Kwena. Ngizama ibone le out manje. Ngibuka sibambulele shem. Njani ma? Ngiyatshela bengivele sebathi bambulele vele. Shamazi yazi. Cela usule inyembezi ungakhala. Zolo. Ungakhala. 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 Okay. Ngila. Anytime. Khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wemakhiphu legazi. Khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wemakhiphu legazi. Khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wemakhiphu legazi. Come on, khuluma khali please, sule sonyembezi. Bamba isandla sami wemakhiphu legazi. Come on. Kwaphinde kwawumatrasi nakamachimbosi enza umama umfelokazi wakhala wakhabakhaba waphala zigazi king bo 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 machimbosi egazi bamchitha ama-popcorn agcwala isitrali sodibana bokhuluva lapho ntonsa amajazi izihlobo zelamani nabo nobufakazi kuleli ndoda emadodeni umfana kithi siyamazi khuluma khali please sule sonyembezi bamba isandla sami wemakhiphu legazi khuluma khali please sule sonyembezi bamba isandla sami wemakhiphu legazi khuluma khali please sule sonyembezi bamba isandla sami wemakhiphu legazi come on khuluma khali please sule sonyembezi bamba isandla sami wemakhiphu legazi come on stress iphilisi nokavini kwenza bokhuluva banukelwe igazi look I had a choice ukuthi ngilome emakhishini forget this life ngimele kude ngibala imali but I couldn't indaba yami isele kasi it breaks my heart ngibona love emakhoneni kusho khona ukuthi imisebenzi ayitholakali kumanzi imicamelo abomama nenyembezi so fuck this life futhi akuhlale emikhukhwini young black and gifted sigcwele emaseleni day after day sobalahle emathuneni kushisa ngaphakathi nale ngoma ivusa igazi khuluma khali please sule sonyembezi bamba isandla sami wemakhiphu.